A meh a le teˇ pawˆ Facebook hk'aw tawˇ a ca kawˆ oˇ kiˬ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, yaˇ nyi liˇ laiˉ taw te peˬ oˬ. Yaˇ nyi ve le g'a kaˇ vaˇ naˍ ma shiˍ hk'e te laˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ Facebook hk'aw neˉ kiˬ viˇ sheˍ teˇ pehˇ maˇ cawˇ shaˍ law. Hk'e le maˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mvuh le, naˍ ma g'a sheˍ awˬ ceuˬ mvuh le venˇbaˆ taˇ taˍ mehˍ lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ hk'a sheˍ. Hk'e te a meh a le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ cuˇ leh a ceh a k'awꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. A meh g'awˬ, เดือน 4 วันที่ 28 yaˇ oˬ, 2021 haꞈ, เดือน 4 วันที่ 28, 2011 hkawꞈ lehˬ, hk'e te yaˇ nyi le laiˉ taw te piˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te a meh le dawˇ ngaw leh kawˆ te cawˇ lawˬ leh dawˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te pa taw, a meh le a ceh a kawˆ te kiˬ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. A meh ve awˬ, Hpiˇliˇpiˆ 3 leh 14 awˬ hk'aw lo ve haꞈ a ceh a k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ liˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le awˬ g'aˇ piˇ jaw sheˍ mehˍ lehˬ, laiˉ hkawˇ laiˉ yanˇ laiˉ pawˆ lehˬ, awˬ lawn ve Htaiˇ mvuhˇ miˬ lo ve teˇ hpaˍ le g'a mawˬ g'uˇ a oˬ. Ngaˬ le nawˬ hpaˍ lo chehˇ leh, ceˇ caˬ saˍ laˍ niˇ hkawˇ te ve yaˇ oˬ mehˍ. Eˍ lo shehˉ ngaˇ niˇ a lehˬ taw geh, eˍ lo shehˉ awˬ maˇ chehˇ hpehꞈ paˆ. Eˍ lo shehˉ ngaˇ niˇ a ceˇ caˬ saˍ laˍ te jaw ve yaˇ oˬ, niˇ hkawˇ hpaˆ. Hk'e te naˬ shuˉ hkawˇ te leh maˇ choˬ laˇ le te la sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te choˬ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ le teˇ hkawˇ leh te jaw sheˍ yaˇ oˬ. Aˬ htoꞈ te leh hk'e te le g'oˇ ve, ngaˬ awˬ kaˇ laˇ hkawˇ maˇ shiˍ te leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ hkawˇ shiˍ chehˇ leh te tcuh ve yaˇ oˬ. Hpiˇliˇpiˆ 3 leh a meh g'awˬ tuˬ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ 3 leh 14 awˬ hk'aw lo ve haꞈ a ceh a k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Ponˬ la peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ leˇ baˬ taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh che yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ ce lehˬ, a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi ve kanˉ teˇ hpaˍ yaˇ oˬ. A nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ lawn, a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ tcuhˉ ciˇ laˬ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo shaˉ ceh te k'ai tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Hk'e te pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ce awˬ ceuˬ haꞈ taˇ k'awꞈ dawˇ ngaw. Hteˇ ce cawˇ ce G'uiˬsha a loˍ cawˇ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ leh dawˇ ngaw leh te k'ai lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ce, ponˬ laˬ peuˬ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ maˇ cawˇ ce haꞈ shaw chiˇ baˬ haˉ ve yoˬ ce Pawˇluꞈ ve. G'uˇ suhˍ hpawˇ lo hteˇ ce cawˇ ce haꞈ tuˬ leh shaˉ ceh laˇ k'awꞈ chi leh g'a yuˬ tcuhˍ pawˆ leh k'ai tuˬ ce yaˇ oˬ. Chi ve awˬ lehˬ, Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ ce lehˬ, htaiˍ hkawˇ chi haꞈ g'a tuˬ haꞈ yawˇ shaˉ ceh nu tcuhˉ cehˇ laˬ k'oˆ ve ce yaˇ oˬ. G'uˇ suhˍ lo htaiˍ hkawˇ chi haꞈ g'a tuˬ a nyi awˬ lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ tawˆ leh, shaˉ ceh nu te k'ai ce yaˇ oˬ leh, Pawˇluꞈ a nyi haꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ ce yaˇ oˬ. Hk'e te chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a nyi le teˇ g'aˇ le le a meh a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te-oˬ lehˬ, shaˍ tiꞈ te-oˬ. Shaˍ tiꞈ maˇ te heˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˬ laˬ ce kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ haꞈ hiˉ hpaˇ shehˍ hpaˇ neˇ haiˬ cawˬ ce yaˇ oˬ. Neˇ haiˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ le a nyi paˇ lo cawˬ tuˬ leh heˆ tuˬ ce cawˬ ce yaˇ oˬ. Hk'e te pa taw leh, g'uˇ suhˍ lo co tiꞈ haꞈ tiꞈ haꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ ce chi ve haꞈ neˇ haiˬ maˇ g'a yuˬ hpaˇ tuˬ, hk'aˬ htaˇ le G'uiˬsha lehˬ chehˇ a ve leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˬ, oˇ gaˇ ce yaˇ oˬ lehˬ. Hk'e te ve Gaˍlaˍtiˆ 6 maˇ ka naˉ leh 8 maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ce, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ shiˉ lai ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. A nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ce lehˬ, a shu kuˇ chi hk'a shuˍ G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ g'a caˇ ce mehˍ. Hk'e te ve nawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve haꞈ g'aꞈ duˇ leh g'aꞈ te k'ai chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, luˬ chi shiˉ chi haꞈ g'a tuˬ yaˇ oˬ ce awˬ lehˬ miˇ ve lehˬ, luˬ chi shiˉ chi haꞈ g'a tuˬ yaˇ oˬ. Chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ a ceh liˇ maˇ hawˍ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te pa taw, a nyi chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha yawˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha awˬ hteˇ ceuˬ cawˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chi yawˇ hui gaˇ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh, a nyi chaw yaˇ g'awˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ g'a yuˬ leh te chehˇ ve, awˬ leh mehˉ teˇ nyi gaˇ ve, nawˬ ve awˬ shiˍ g'a htaˇ gaˇ ve, luˬ chi shiˆ chi htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yaˇ oˬ. G'uˇ laˬ sheˍ yaˇ oˬ. Nyi hkawˇ teˇ hkawˇ Awˬ ha hpu ve caˉ daꞈ te haꞈ sheˍ ve, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ haꞈ g'a g'euꞈ sheˍ yaˇ oˬ ce. Co tiꞈ ha tiꞈ haꞈ g'a g'euꞈ sheˍ k'oˆ chi teˇ maˬ, uiˍ haꞈ g'a sheˍ teˇ g'aˇ hpaˇ lehˬ, ha lehˬ sheˍ shuˉ chi yaw lehˬ, co co taiˍ taiˍ pehˬ pehˬ awˬ shaˍ shaˍ te sheˍ haꞈ g'a sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'e tcuhˉ teh leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ a kuˬ piˍ chiˇ mvuh tuˬ yaˇ oˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo vuiˬ hpaˇ leh ha lehˬ tuˬ iˍ jaˇ leh, hk'e te ve Awˬ ha hpu a nyi a meh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ te g'awˬ, nawˬ hteˇ ceuˬ cawˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ leh G'uiˬsha ha lehˬ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon leh te leh G'uiˬsha geh leh bon leh lawˬ chehˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ chi haꞈ maˇ te ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ geh chehˇ yaˇ hk'aˬ htaˇ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ haꞈ shiˍ k'ai chehˇ te yaˇ, nawˬ haꞈ haꞈ shaˍ chehˇ te yaˇ. Awˬ leh mehˉ nuˬ teˇ nyi gaˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ ve tuˬ yaˇ, nawˬ ve kanˉ haꞈ lehˬ, hk'e hpehꞈ te yaˇ oˬ. Awˬ ha hpu chi lehˬ k'oˆ gaˇ ve nyi hkawˇ teˇ hkawˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˍ. G'uiˬsha ve kanˇ paˍ mehˬ, Moˉseˍ geh G'uiˬsha ve kanˇ paˍ cawˬ yaˇ kaꞈ shuˍ, a meh yaˇ nyi nawˬ Hkriꞈ yaˇ geh le, G'uiˬsha ve kanˇ paˍ nawˬ geh cawˬ te yaˇ oˬ. Nyi hkawˇ teˇ hkawˇ Awˬ ha hpu nawˬ htaꞈ shiˍ k'ai te yaˇ oˬ. K'oˆ leh, hk'e te leh, awˬ hk'aˇ lo maˇ haꞈ a ceh a beˇ maˬ daꞈ te yaˇ oˬ. Hk'e te ve, 1 Tiˆmoˉseˍ 1 maˇ heˆ leh, awˬ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, maꞈ yaˇ te ce chaw teˇ g'aˇ lehˬ, kanˉ te ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve maˇ poˬ awˬ hoꞈ nu maˇ ve dawˇ cawˇ tuˬ haꞈ te ce yaˇ oˬ ce. Hk'e k'oˆ laˇ chehˇ hk'a shuˍ, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha dawˇ cawˇ sheˍ lehˬ, kanˉ teˇ hpaˍ haꞈ g'a te ce yaˇ oˬ. Hk'aˬ htaˇ te yaˇ maˇ k'oˆ, ka tiꞈ yeˬ ce mehˬ, ka tiꞈ yeˬ ce teˇ maˇ haꞈ g'a yuˬ ce yaˇ oˬ. Nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ ve, liꞈ taˉ liꞈ yaꞈ nawˬ hk'aˇ mehˬ, nawˬ ve tawˇ hk'aˇ haꞈ k'aoˍ yuˬ k'aoˍ te lo gaˇ ve ka tiꞈ maˇ yeˬ hpehꞈ ve ce yaˇ. Hk'e te pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve ce teˇ yanˇ htaˇ, ka tiꞈ yeˬ tuˬ haꞈ loˍ jaˇ leh, hk'e te nawˬ te ce kanˉ teˇ hpaˍ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ chehˇ hk'a shuˍ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ haꞈ shaˍ tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ liˇ nawˬ geh chehˇ tuˬ, chi ve haꞈ nawˬ kanˉ g'a te ce yaˇ oˬ. Chi ve teˇ tawn g'awˬ, awˬ hk'aˇ nu maˇ chi hk'e taw leh, k'oˆ ce yaˇ oˬ mehˬ. A viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, g'a kaˇ ce tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ haꞈ taˍ le ve, chi lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kuˉ maˍ daꞈ chehˇ ce teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. G'a kaˇ ce chaw teˇ g'aˇ le le awˬ bon iˍ ve yoˬ. G'uˇ leh, chi hk'e k'oˆ a ce yaˇ oˬ. Chi ve teˇ lawn g'awˬ chi hk'e ma leh taˍ ce yaˇ oˬ mehˬ. A nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ce awˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, co tiꞈ ha tiꞈ haꞈ tuˬ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ haꞈ cuˇ leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ce yaˇ oˬ ce. Hk'e k'oˆ ce yaˇ oˬ. Awˬ hk'aˇ nu maˇ lehˬ, g'a kaˇ ce chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ bon iˍ piˇ lehˬ, hk'e te ve a meh a teˇ pawˆ teˇ lawn haꞈ a ceh k'oˆ gaˇ ce mehˬ. Awˬ lawn teˇ maˇ lehˬ, a shiˉ ve haꞈ a ceh maˇ caˉ daꞈ oˬ ve, laiˉ tawn nehˉ ve hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Hk'e te ve chi ve teˇ tawn g'awˬ chi teˇ lawn g'awˬ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn haꞈ a ceh a k'oˆ gaˇ te g'a hawꞈ hk'aˇ nu maˇ leh, hk'e te Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn haꞈ G'uiˬsha hkawˇ hkeh kuˇ viˇ te haꞈ hk'e te ve teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˇ te haꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ hkawˇ hkeh kuˇ ve laˇ te chi ve haꞈ a ceh a k'oˆ g'awˬ gaˇ te yaˇ oˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 17 maˇ kawˆ lehˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ awˬ geu meuˇ g'a shuˍ ve yoˬ. Awˬ lawn piˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ geu meuˇ shuˍ tuˬ tawˇ hkawˇ teˇ kaˬ leh maˇ mawˬ leh teˇ kaˬ leh maˇ cawˬ. Hk'e te ve, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ haꞈ hk'aw hk'e te ce le k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ ngawˬ te Aˍbraˍhanˍ haꞈ tanˬ leh, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ ceuˬ awˬ haiˬ awˬ haˉ tuˬ lo ve ce, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ htaˇ hk'a gaˇ ve haꞈ ve, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ maˇ piˇ laˬ ce haꞈ g'a mawˬ ce yaˇ oˬ. Awˬ geu meuˇ shuˍ ce leh hawˉ hk'aˆ yaˇ nehˬ paw leh heˍ nyi gaˇ ve awˬ geu meuˇ g'a shuˍ law ve Aˍbraˍhanˍ oˬ, nawˬ liˇ nawˬ tuˬ lo aꞈ, nawˬ ve awˬ yaˇ lo aꞈ, nawˬ awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ lo aꞈ, nawˬ awˬ geu meuˇ g'a shuˍ ce yaˇ oˬ leh Aˍbraˍhanˍ haꞈ hk'e k'oˆ ve yaˇ. Awˬ geu meuˇ shuˍ ce g'uˇ ce chi teˇ maˇ oˬ, aˬ htoꞈ haꞈ suh kiˇ le. G'uiˬsha ve chaw g'uˇ ce mehˍ. G'uiˬsha ve chaw maˍ iˉ laˬ ce g'uˇ ce teˇ maˇ haꞈ suh kiˇ haꞈ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Aˍbraˍhanˍ haꞈ ka tiꞈ shaˍ caˆ piˇ ce g'uˇ ce, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ka tiꞈ shaˍ caˆ, awˬ geu meuˇ shuˍ ce nyi ce ve leh, ngaˬ ve chaw yaˇ oˬ leh, G'uiˬsha chiˇ a ve leh awˬ geu meuˇ shuˍ ce chi teˇ paˇ la, maˍ iˉ laˬ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ. Oˇ ve teˇ ceuˬ haꞈ ve, awˬ geu meuˇ maˇ shuˍ ce ve, yawˇ ve chaw leh maˇ k'oˆ leh, awˬ geu meuˇ shuˍ laˬ ce ve, yawˇ ve chaw leh k'oˆ ve ce yaˇ. Hk'e yaˇ pa taw, Aˍbraˍhanˍ yawˇ awˬ to te leh, awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ laˇ ce awˬ geu meuˇ g'a shaw shuˍ ce yaˇ oˬ. Hk'e te ve, Roˉmaꞈ liꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 2 maˬ ka naˉ leh 15 maˬ awˬ hk'aw lo a ceh g'awˬ g'awˬ gaˇ ce yaˇ oˬ. Nawˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ geu meuˇ shoꞈ ve lehˬ, awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve k'o, nawˬ awˬ geu meuˇ shoꞈ ve kaꞈ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ 2 maˬ 15 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ hk'aˬ nehˬ g'a na yuˬ ce yaˇ oˬ ce. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ nehˬ na yuˬ chehˇ ve, nawˬ awˬ geu meuˇ shuˍ ce ce ve, G'uiˬsha ve chaw leh G'uiˬsha yawˇ maˍ iˉ laˬ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce g'uˇ ce yaˇ. Hk'e maˇ hk'oˆ nawˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve, nawˬ awˬ geu meuˇ shuˍ laˬ le hk'e a hpehꞈ ce ce, teˇ giˇ ce a shuˍ ce yaˇ oˬ ce yaˇ. Hk'e te chehˇ pa taw, chi awˬ lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˍ caˆ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Ngaˬ ve chaw ve nyi hk'e te, ngaˬ ve chaw mehˉ ve nyi hk'e te g'uˇ ce haꞈ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ haꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ tehꞈ laˬ haˉ ce yaˇ oˬ. Awˬ geu meuˇ shuˍ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ laˬ ce yaˇ oˬ. Hk'e te pa taw, a nyi yaꞈ nyi hk'a gaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chi awˬ hk'aw lo, choˬ dawˇ oˇ dawˇ, choˬ teꞈ oˇ teꞈ, oˇ hk'e te ve a meh chaw, Roˉmaꞈ liꞈ 2 maˬ ka naˉ leh 15 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ chehˇ shuˍ chehˇ ma. Nawˬ hk'aˬ nehˉ leh a yonˍ ce ka tiꞈ maˇ yeˇ ve, nawˬ Hkriꞈ yaˇ oˇ chehˇ leh hk'e mawˬ k'awꞈ teˇ maˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ce oˬ leh k'oˆ gaˇ ce yaˇ. A meh a nyi ve awˬ ceuˬ le lehˬ, hk'e chehˇ pa taw leh awˬ ceuˬ maˇ ceh maˇ, nawˬ yonˍ chi teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ le taˍ pehˉ ve, hk'aˬ htaˇ le ka tiꞈ yeˇ chaw vawˇ tcuh leh, chehˇ laꞈ cawˇ ce yaˇ-oˬ k'oˆ leh, k'oˆ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te ve awˬ nuˉ ve teˇ maˇ g'awˬ, a meh ve awˬ lawn chi lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ 1 maˇ 19 leh, Yoˇhanˬ liꞈ 1 maˇ 19 leh, baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ shaˍ hkiˆ hkanˍ ve, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ co-e vaꞈ shiˉ kuˉ ce hk'a shuˍ hk'a yonˍ chi chaw teˇ hpaˍ awˬ geh miˇ shuˍ ve, ngaˬ ve yaˇ g'aw leh G'uiˬsha maˍ iˉ laꞈ chi teˇ ceuˬ hk'aw chehˇ ve ce yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo la nawˬ awˬ ceuˬ chi ve haꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ leh, hk'e maˇ hkawˇ peuˬ laˇ htaˇ lo Aˍbraˍhanˍ haꞈ G'uiˬsha te ve laꞈ ce awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ piˇ leh awˬ geh miˇ shuˍ laꞈ ce chi maˇ cawˇ haw ve ce meh-oˬ, maˇ lawˆ sheˍ ce. Hto te leh g'oˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to miˬguiˬ hk'oˆ lo laꞈ ka hkuˆ hkanˍ suh leh, awˬ suhˍ g'a sheˆ piˇ htaˇ, biˇ sheˍ lawˆ ce. Peuˬ laˇ htaˇ ve aꞈ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ve aꞈ, co co taiˍ taiˍ awˬ pon teˇ pawˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hkuˆ lo hkanˍ ce-oˬ k'oˆ leh k'oˆ ce yaˇ. Hk'e te ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hkuˆ lo laˇ piˇ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ ve ce, hk'aw hk'e te le. Yoˇhanˬ Yawˇdanˍ aꞈ kaˉ lawˇ lo heh piˍ hk'aw chehˇ la leh bon kuˇ maˍ ce yaˇ. Venˇbaˆ tawˇ hpawˇ ce chaw teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ ce, awˬ ha hpu leh aꞈ kaˉ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ laˇ-oˬ k'oˆ leh hk'e k'oˆ ce yaˇ. Hk'e te ve, k'oˆ gaˇ ce g'awˬ, a meh a ve teˇ co-e g'awˬ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ co-e aꞈ maˇ shuˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to laˇ piˇ ce pa taw leh, yawˇ ve awˬ liˇ tehꞈ laˬ ce leh, G'uiˬsha ve chaw ngaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ce, G'uiˬsha haꞈ yonˍ ve ce, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yonˍ ve ce k'oˆ ve, nawˬ awˬ to shaˍ hkiˆ hkanˍ leh, daꞈ kehˬ ce awˬ ha hpu leh aꞈ kaˉ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ g'a hkanˍ yuˬ lawˬ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ leh yawˇ ve chaw ve hk'e g'a te lawˬ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ maˍ ve laˬ haˉ ve ce yaˇ. Hk'e te chehˇ pa taw, a nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ce chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ haꞈ, saˍ laꞈ ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ a nyi a maˍ leh, a nyi na g'a ce teˇ yanˇ htaˇ, a nyi venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo jiˇ k'awehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ ce awˬ ha hpu leh aꞈ kaˉ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ g'a hkanˍ yuˬ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Chi awˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve chaw chi hk'e te ve mehˍ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ce, ngaˬ k'oˆ ve ve Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi gaˇ leh, daꞈ kehˬ ce awˬ ha hpu hk'a biˇ nyi hehˉ g'a ve, nyi hehˉ kanˇ paˍ cawˇ ve ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ lehˬ k'ai, k'ai leh ca maˍ viˉ chi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa yonˍ ve ve lehˬ, yonˍ a g'oˇ ve Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ. Ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ laˇ ce yaˇ. Hk'e te pa taw, awˬ lawn chi ve nyiˇ maˇ awˬ hk'aˇ lo maˇ awˬ te a leh yaˇ, Aˍbraˍhanˍ haꞈ awˬ geh miˇ shuˍ g'uˇ ce leh, a meh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yawˇ laˇ leh baˆtiˆsaˬ piˇ g'uˇ ce ce ve lehˬ, daꞈ kehˬ ce Awˬ ha hpu leh aꞈ kaˉ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ g'uˇ ce ce awˬ hk'aˇ lo maˇ te leh, chi liˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ shawˍ ce g'uˇ ce yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ nawˬ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ piˇ le, choˬ te oˇ te maˇ g'a te leh a shiˉ Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ce hk'a shuˍ, nawˬ ka tiꞈ g'a yeˇ ce ve, ka tiꞈ teˇ maˇ haꞈ loꞈ ce yaˇ. Ka tiꞈ maˇ yeˇ ve, nawˬ choˬ dawˇ oˇ dawˇ hk'e te ve, nawˬ ve yonˍ laˬ ce nehˬ chi ve hkeh piˇ ve ce yaˇ. Tcuh kiˇ maˇ cawˬ, g'aˇ va kiˇ maˇ cawˬ leh, hk'e te pa taw leh, a nyi awˬ yanˇ daꞈ ce awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpu daꞈ piˇ ce. Hk'e te ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ neh chehˇ leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ geh chehˇ ve yoˬ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ce yaˇ-oˬ. Nawˬ mvuhˇ haw suhˉ ceh haꞈ miˉ tehꞈ htawˇ hpfuhˇ nawˬ hpfuhˇ taˍ te leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le, nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ taˍ leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ cuˇ leh maˍ daꞈ shawˍ daꞈ-oˬ leh, chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, nyi lawˬ nehˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ, chi teˇ pawˆ le leh, hk'e te ve chi nuˇ le ca leh te tuˬ sheˍ chi yaˇ-oˬ, dawˇ ngaw laˇ sheˍ yaˇ-oˬ, hk'aˬ htaˇ le te tuˬ leh, hk'e te ve ngaˬ k'ai leh ca maˍ maˇ gaˇ le, YouTube, Facebook awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve tuˬ haꞈ ngaˬ dawˇ law sheˍ yaˇ-oˬ mehˍ. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, g'a kaˇ chi chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, ngaˬ kuˉ chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ biˇ maˇ lawˬ le venˇbaˆ taˇ taˍ sheˍ leh, a ceh kawˆ kaˇ sheˍ leh, hk'e te ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ k'o leh, neˇ haˆ chi hk'e k'oˆ a sheˍ yaˇ-oˬ. A menˍ.